Arctic Winter Games Alaskami ingerlanneqaleruttorpoq. Illissappaava sunaana qanorlu kræfteralinnginnissaq anguneqarsinnaava? Atisaliortartoq aliikkusersuisartorlu H.H. Suersaq Alaskamiissimanera pillugu aammattaaq pulaartoriumaarparput. Laila, illit tassa Suersaq pulaartoriumaarpat. Taamaammat aallakaatitsinerup affaa ilaaffigissavara sinneralu Lailap ingerlatissallugu. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna sammisassarput siulleq tassaavoq Illissappaava. Illissappaavatigut kræfteralertoqartarpoq tamannalu qanoq pinaveersaartinneqarsinnaanersoq uku arnat marluk peqatigalugit tassa oqallisigissavarput. Tikilluaqqorusuppakka, tassa Heidi Egede Noasen kiisalu Sofia Rossen. Siullermik illit ilisaritissinnaavit? Ja. Heidi Egede Noasen ateqarpunga, 39-liingaalerpunga, 2014-imi nakorsatut naammassivunga, Nuummilu atorfinillunga, taava 2021-mi immikkut pikkorissarnerup nakorsaaneq naammassinikuuara, taamanikkullu Nuummi Dronningerup Peqqissaaviani atorfininnikuullunga. Illit Illissappaavannut qanoq attuumassuteqarpit? Uanga ulluinnarni Illissappaavaninngaanniit tigusartut ilagivaannga. Kisianni assistenteqarpugut sioqqaasartunik, kisianni amerlasoorpassuit tigusarnikuuakka ukiut kingulliit ingerlaneranni. Sofia Rossen, illit sulerisuuimmita? Uanga tassa aamma napparsimavissuarmi sulisuuvunga, kisianni allaffissornermut tunngasut. Tassa napparsimasunut sullissinermi allatseqarfiani sulivunga, tassani ningiuullunga. Taavalu uani eqqartugassatsinni tassa sulisorput, tassa ilaasussaagaluarluni pisinnaaginnaarmat taanna taarserlugu maaniippunga. Ima Heidi, Illissaq pinngitsoorsinnaavarput? Illissaq pinngitsoorsinnaavoq, kisianni inunnguutitsinni ilaavoq. Tassa imaappoq niviarsiaraq inunngoruni illiaqareertarpoq, peroriartornerani alliartoruusaartarpoq, ameraasaa naartusinnaanngornermi piareersariartortarpoq mannissaqarfimminngaanniit sunnertinnera ilutigalugu. Illissarmi soorlu peroriartornermi arnanngoriartornermi allanngoriartortarpa? Alliartortarpoq, illiaq nukiuvoq, taavalu nuki taanna nalinginnaasumik naartunermik paarsisinnaasarpoq, kisianni Illissap ammarnga tassa taanna misissorneqartartoq ukiut pingasukkaarlugit. Taava qanorlu paarilluarneqarsinnaava? Illiaq paarilluarneqarsinnaavoq akulikitsunik misissortittarluni, imaappoq kinguaassiuutitigut nappaateqarsimagaanni illiaq aamma sunnertinneqarsinnaavoq, taamaalilluni aamma mannissaqarfiit sunnertinneqarsinnaallutik, naartusinnaannginnermik kinguneqarsinnaalluni. Taanna nassuialaarsinnaaviuk? Soorlu kinguaassiuutitigut nappaatit illiap mannissaqarfimmik atasuugamik, mannissaqarfiit aqqutai matuppata naartusinnaajunnaarnermik kinguneqarsinnaasarpoq. Taavalu aamma ukua misissuinerit kinguaassiuutitigut nappaatininngaanniit tuniluunnikuminngaanniit pinngortarput. Taakkua allannguutaasinnaasut. Una nassatat assut soqutiginarpoq. Oqaluttuarisinnaaviuk sunaana? Ja, tassa una takusinnaavarput arnaq, qeqqatigut avitaq, aajuna illiaa, aajuna mannissaqarfiup illuatungaanna takusinnaavarput, aana nakasoq. Taava aana Illissap ammarnga, tassalu tassa taanna Illissap paavanik taasagarput. Tassanngaanniit tigusarpugut. Taava una alliartortarpoq ineriartornitsinni. Tassa oqaatigereerpat pingaaruteqartorujussuuvoq timitsinni. Taava peerutsigit susoqassava? Peerutsigut imatut susoqarpallaarnavianngilaq, mannissaqarfiit piinngikkutsigit. Illiaq aaqqartitsisarpoq qaammammut ataasiaq. Qaammammut ataasiakanniinneruvoq. Soorunami inummiit inummut allaanerusinnaavoq. Kisianni illiap peeraanni suli mannissaqarfimmiittut hormonit pigisaratsigit, isumalussinnaavugut suli aaqqarfissaraluat nalaani, immaqa taama oqaannarutta. Kisianni pisariaqavissuunngilaq illiartaa. Aappi. Yes, ilanngutassiami takusaqalaasuugut. Tassa Illissap paavani misissuisarneq pillugu suleqaterput Sika Frederiksen Qaqortumi napparsimaveqarfimmi sulisumik malinnaavigisaqartoq atagu takusaqarfigilaariartigu. Illumi uani, tassa Qaqortup napparsimaviani, ukioq manna Illissap paavatigut misissugassat arnat 250-iupput. Napparsimmavimmi isilerpunga. Atagu iserluta peqqissaasoq paasiniaavigilaariartigu. Nakorsiartarfik aajuna. Taava aggeraangassi qamunga qaaqqusassavarsi. Pilunnguaq, kikkut misissorneqarnissaminnik qaaqquneqartarpat? Arnat 20-nit 50 tungaanut ukiullit, ukiut pingasut sikkaarlugit aggersarneqartassapput. Arnat 50-ininngaanniit 65 tungaanut ukiullit, ukiut tallimakkaarlugit aggersarneqassapput. Taava soorunami misissugassat allannguuteqarsimassappata akulikinnerusumik aggersarneqartarput. Qanoq isillusi qaaqqusisarpisi arnanut? Nuumminngaanniit allagarsisarput arnat illoqarfimmi, Illissap paavatigut misissugassanngorlutik. Taava napparsimavimminngaanniit uanga sianeeqattaartarpunga piffissaq tunillugit. Taava aamma nammineq inniminniisinnaapput nakorsiartarfimmi ullaakkut sianerlutik. Taava piffissami tassani pisinnaapput aamma. Qaaqquneqarsimasut akuersigaangat taava suliaq qanoq aallartittarpa? Taava piffissami pigaangatit nakorsiartarfimmut maanga isertarput, qaaqqusarpakka maanga. Taava siullermik oqaloqatigilaartarpakka qanoq innersut, aaqqarnera qanoq ippat, iluani ilunni qanoq ippa, arlaannik ippigisaqarpit, aniasoqartarpa, imaluunniit qanoq ippit. Taava maanngaaraangani oqaloqatigeeriarlugit, uunga ingeqqusarpakka qaqutillugit, imatut ingittarput, taava niui uunga qaavani qaqillugit. Aggeraanganik atisaajaqqusarpakka, truseqarluni peerlugit. Taava innersuussinnaasarpara soorlu kjoleqarluniluunniit imaluunniit atequteqarluni aggerlutik. Taava misissugassamik tigusisarpunga, ammariarlugu, taava una børstinnguaq Illissap paavaninngaanniit iserteriarlugu, misissugassamik tigusisarpunga. Taava taanna Danmarkimi nassinneqartarpoq Hvidovre, sapaatip akunnerit sisamat tallimat iluanni misissortarpaat. Taava kusanarpat nalinginnaappat tusagaqarnavianngillat. Misissugassamik allannguuteqarsimassagaluarpata aggersaqqittarparput taava misissoqqilaarlugit qanoq innersoq nakorsiaq takulaarlugu. Misissugassamik nassaartoqassappat aggersaqqinneqartarput. Taava isumaqanngilaq soorlu kræfteqalersimavoq. Apeqqutaasinnaavoq immaqa aseruutooqarsimapput. Taava taanna nakorsaatinik iluarsarsinnaavaa. Taava akulikitsumik aggersaqqilaartarlugit misissortassavarput. Taava soorunami nassaassagutta Danmarkimi biopsimik nakorsat tigusisarput Illissap paavaninngaanniit. Tamarmik steriliupput. Aap, tassa ilanngutassiami takusaqareeratta. Heidi, soorlumi ersinarpallaanngitsoq nakorsiarnissaq misissortinnissaq. Ja, ersinanngilaq atortorissaarutit, assigiinngillat illoqarfimmi, uani takuarput Qaqortumi plastikki atorpaat, maani Nuummi savimerngit atorpaat, kisianni kissasilaarnikuullutik. Ilualaarsinnaavoq misissortinneq, kisianni annertunerusumik annernartuunngilaq. Ilai annikitsumik aanaalaarsinnaapput, børsterinnguaq takuarsi meqquluaasaqarpoq, taakkulu meqquluaasat uunga Illissap ammaranut pulaseriarlugit marloriarlutik nalunaaqutaq malillugu kaavisinneqartarput. Taamaalilluni aamma misissugassanngorluni ameraasaa nassiunneqartarpoq. Tassa imaappoq ameraasartaa misissortarparput. Naapitaqartarpit annilaangasit, pissangasit? Ja, amerlasoorpassuit takkutinngitsoorsinnaasarput ersillutik susoqarnissaannut. Ernumagigaanni soorunami aamma periarfissaavoq oqaloqateqaqqaarnissaa qanoruna pisoqartartoq, taamaalillutik aamma eqqissisarneqaqqaarsinnaasut. Sofia Rossen, aggersarneqartut tamarmik aggertarpat? Ajoraluartumik ukiut tallimat kingulliit aggertartut ikiliartorsimapput. Tassani takussutissaavoq aamma uagut allaffitsinninngaanniit aggersaanermut allakkat nassiunneqartartut amerlatikkiartorlutik. Tassa siullermik Rykker 1 taama taagertarparput, tassa aggersaaneq siulleq takkusimanngikkunik taava tassa nassiusseqqilluta. Taava kisianni aamma aappassaani nassiusseqqittarpugut ukiup naalernerani. Taakkulu annertungaatsiarput, taavalu aamma takusinnaavarput illoqarfiit ilaanni qaffasilaartorujussuupput aggertartut. Kisianni aamma ajoraluartumik illoqarfeqarpoq takkuttartunik, ila una neqeroorutaavoq, taamaammat aamma aggerusuunngikkaanni aggertariaqanngillat. Kisianni uani aggersaagaangatta allaqqasarpoq aggerusuunngikkaanni nalunaalaartarsinnaasut napparsimaveqarfimmut. Taava napparsimaveqarfiit uagut attavigisarpaatigut taava ukiup affaq aggersaaneq unikkallartarpoq. Taamaammat pisariaqartorujussuuvoq uagutsinnit nalunaarnissaq takkussinnaannginneq immaqaluunniit aappaagumut kinguartinneqarsinnaasut immaqaluunniit soorlu nakorsaatinik aallissagaanni imaluunniit spiralertissagaanni arlaanniluunniit. Tassani aamma tassa misissortilluni piumasaralugu. Illit misissortinnikuuit? Tassa misissortinnikuuvunga, uanga taakkununnga immaqa kisitsisinut ilaavunga skrabertinnikoq. Kisianni aggersarneqaraangama ajoraluartumik. Aata eqqarsaatigilerpara, ila oqaluuserileriaratsigit eqqarsaatigilerpara qanoq pingaaruteqartigisoq. Tassa qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuartut uanga taarusuppara, imaakkami ameraasarmi Illissap ameraasaa allanngoriartorsinnaagami. Taakkulu tassa malittarisarpagut, allannguutit assigiinngitsorpassuupput. Sinn 1, Sinn 2, Sinn 3, dysplasiinik aamma taaneqartarput, ilaasa namminerlu akissutit takusaramikkit. Taava taamaalillutik ilai ernumalersinnaasarlutik. Ukua siulliit marluk taaneqartut imatut immikkut suneqarpallarneq ajorput, kisianni akulikinnerulaartunik taamatut Illissap paavani tigusiffigineqartarpoq. Taava taanna kingulleq taasara Qaqortumik oqaatigineratut biopsiinik, tassa imaappoq ameraasaa annertunerulaartumik pussuguteeqqanik peersiffigineqartarpoq, tamaani Nuummi peersisinnaasarput. Taava taakkua inerneri tigugaangatsigit paasisarparput annertunerusumik peersisoqassanersoq. Sooruna Illissap paavatigut kræftertoqalertartoq? Illissap paavatigut kræfterneq ameraasaa allanngoriartorneraninngaanniit pinngortarpoq. Taanna ameraasaq allanngortarpoq kinguaassiuutitigut nappaat human papillomavirus pissutaalluni. Taanna unnguusanitsitsisinnaasarpoq arnani angutinilu. Taava taanna unnguusanitsitsisinnaasaq ameraasaa allanngortissinnaasarpaa. Taavalu ameraasaata allanngoriartornera sakkortuallaarpat nukiata iluanut alliartorluni kræftinnguussinnaavoq. Kisianni qaqutigoortuuvoq. Una kingornuttagaava? Naamik, kingornuttagaanngilaq, kisianni kinguaassiuutitigut atoqatigiinnermi pineqarsinnaavoq. Kisianni kingornuttagaanngilaq Illissap paavatigut kræfterneq. Okay. Sofia Rossen, una Nuummi taama misissuisoqartarpoq Qaqortumi. Illoqarfinnimi allami? Illoqarfinni tamaani tassa misissuisoqartarpoq. Aamma imaattoq soorlu aggersaagaangatta sumiikkaluaruiluunniit tassa nassiussisarpugut. Kisianni aamma ajoraluartumik allakkat amerlasoorujussuit aamma utertarput, una pissutigalugu soorlu allakkerisoq nakkartitsiniarluni nakkartitsiveqanngippat taava tassa allakkat utertarput, taavalu aamma nuusimagaanni aamma utertoortarput allakkat. Taamaammat aamma suliangaatsiartorujussuuvoq allakkat nassiussat amerlasoorujussuit aamma utertarmata. Taamaammat aamma eqqumaffigisariaqarparput Nuukkut taama ila adresserput nuunissaa arlaanniluunniit isumaqatigalugit saniligut uunga nakkartitsivimmik nakkartitsisinnaagut uagut peqarpat ajormat imaluunniit arlaanniluunniit. Kisianni isumaqarpunga uani aggersaanerit tamavimmik inuttaannik annguttaraluaruni aamma namminerlu aamma qisuariarfigalugit. Taava immaqa ukua kisitsisit allarujussuusagaluarput. Malugisarpisiuk soorlu rykkeri aappassaa nassiukkaangassiuk? Taakku agginngitsoornikut tigusarisarlugit imaluunniit? Naamik, uagut malinnaaffigineq ajorparput tassuunaatigut. Kisianni tassoorunalimi malugisarpaat sulisuma imaattoq. Ukua, uku uterput, uku uterput, peqquteqarlutik immaqa utersimapput bokseqanngikkuni arlaanniluunniit. Suu. Maluginiarpara illoqarfinnut aggertartut kisitsisaat allanngorartut. Taanna tassa assersuutigisinnaavarput Ittoqqortoormiit amerlasoorujussuit tassa aggernikuupput ilaa arnarparparujussuit. Nuummi affaa saanaa aggertarput. Arlaannimmita peqquteqarnerluni maluginiarnikuuisi? Immaqa aamma innuttaasuusoq apeqqutaasorujussuuvoq soorlu ilaa Ittoqqortoormiit inukittuararsuuvoq, imminnut nalunngitsorujussuupput, imminut eqqaasillattaasinnaasarput. Maani Nuummi arnarpassuupput, ulapaartorparpassuit, maani Nuummi ullaakkut arfineq-pingasunik arfineq-pingasut qaangerluta pingasut tungaanut ulluinnarni takkutiinnartoqarsinnaavoq. Taava allagarsisimanngikkajluaraniluunniit, allagarsinikuuganiluunniit nalunngikkaannilu ukiut pingasut qaangiutereernikuusut aggertoqaannarsinnaavoq. Ullut tamaasa ammasarput periarfissaavoq. Heidi, assimik takusaqalaassuugut. Tassa asseq una takissavarput aana. Ja. Oqaluttuarisinnaavit? Ja, ukua kisitsisit 2022-meersut siullermik isigilaarutsigit takusinnaavagut qorsuttai annikinnerusut. Suli inernerit taakkua naammassivinnikuunngillat. Kisianni ukua qorsorpaluttut tassaapput tigusinermi dysplasi atugarivaat, tassa imaappoq ameraasaata sananeqaataa allanngornikoq, virusiminngaanniit pinngorluni. Taakkua kejlersnitserneqartarput, tassa imaappoq illiap ammarnga peerneqartarpoq ilamernga taamaalilluni misissoqqinneqartarluni. Taava tungujortortai tassaapput kræfteqalernikut illissap paavatigut ikittunnguupput, takusinnaavarsi kisitsisit misissorneqartartut ukiut 10.000 missaanniikkajupput. Taamaattumik annikittunnguupput uku kisitsisit. Kisianni 2022-mi ikinnerungaatsiarput. Ja. Kisitsisaat 2022-minngaanniit naammassivinnikuunngillat. Kisianni aamma takusinnaavarput kræftertortai isigissagutsigit amerlerialaarnikuupput, kisianni dysplasi ukua allannguutitallit ikiliartorlutik aamma takuneqarsinnaapput 22, 20, 18. Ukiut arlaqarput maannakkut aallartimmat akiuussutissamik kapoorisinnaaneq. Taakkua imaassinnaavoq maannakkut kisitsisai takujartulerigut, tassa imaappoq akiuussutissat taakkua HPV-vaccinemik aamma taaneqartarpoq. Taakkuuppullu kræfteqalernissamut annikillisaataasussat. Maannakkut ukiut qulit 12-uugunarput siulliit aallartimmatali, taava inuusuttuararsuullutik kapitinnikuupput, ukulu aamma amerlanerpaat inuusuttuullutik. Kisianni inuusuttuunermi tassa 20-nik ukioqaleraanni misissuinerit aallartittarput, taava 65 tungaanut ingerlaartarlutik. Virusi taanna qaquguluunniit pigineqarsinnaavoq. Taamaattumik neriuppugut soorunami maannakkut aamma kisitsisaat ikiliartuinnassasut. Tassa paasititsiniaallusi qanoq ilertarpisi? Imatut nakorsiartarfimmi soorunami paasititsiniaanertaqanngilaq toqqaannaq, kisianni ukua pigivagut Godt at vide. Imaluunniit ilisimasariaqagaq illissap paavatigut kræfterneq pillugu. Tassani aamma allaqqapput suna pissutaanersoq illissap paavani kræfteqalertitsisarlunilu pisarnersoq, kikkut aggersarneqartarnersut, sooq, ima fordele og ulemper, hvad hedder det? Pitsaaqutai, ja, pitsaaqutai, misissortinneq qanorlu akiuussuternersoq pillugu tamarmik paasissutissat pineqarsinnaapput. Kisianni inuk nammineq aalajangigassarivaa misissortikkusunnerluni neqeroorutaavoq. Pinngitsaaliissutitaqanngilaq. Kisianni innersuussivisinnaavarsi tassa. Ja. Ja. Ilaanni. Una aamma peqqik.gl-imi tassa aamma ujarneqarsinnaavoq. Takussutissartai tamaasa ukua allaqqassut aamma tassa tiguneqarsinnaapput tassanngaanniit. Qujanarujussuaq unnuk manna paasititsiniaaffigaluta maaniissinnaagassi. Neriuppugullu amerlanerujussuit takkuttalissasut. Uanga aamma nammineerlunga misissortikkiartorumaarpunga tamatumuuna eqqaamassavara. Aamma. Ja. Aa. Arctic Winter Games Alaskami ingerlanneqaleruttorpoq, tamannalu pillugu suleqaterput Noah Mølgaard Alaskamut ualiaa attaveqarfigaarput. Attaveqarfigaarpullu suleqaterput Noah Mølgaard. Noah, Alaskap suaniippisi? Tassa maannakkut illoqarfiup Wasiilap siniteqalannguaniippugut, Anchoragemi Alaskami illoqarfiit anginersaanninngaanniit minutsit 50 missiliorlugit biilinik ornittarissamik. Timersuutit ilaanni tassani unammisoqarpoq, taavalu maanngaanniit minutsitigut missiliorlugit ornittarissami Palmerimi aamma illup iluani timersuutit ilaanni unammisoqarluni. Noah, takusinnaavara silamiittutit, Alaska ukioqaa? Aputigissaartorujussuuvoq, Nuumminngaanniit aputigissaarnerunnguatsiarpoq aallarnitta kingorna Nuup apeqqeriataarsimanngikkuni, kisianni sisoqarfigissallugu nuannerunartorujussuuvoq, aput pitsaavoq aamma pingasut missiliuinnarlugit issikkami maannakkut sisoqarfigissallugu nuannerunartorujussuuvoq, seqinnerlunilu ilaatigut qunisimalaartarput. Illup iluani timersuutit qanoq atugassaqarfiuppat? Tassa timersortarfiit, atuarfiit timersortarfiit atorlugit unammisaqattaartoqarami timersortartuut timersorfissatigut atugarissaartorujussuupput, aamma sisoratinik qulaniuttartut eqqartorpaat, unammiffitsik qummukajaaqangaatsiartoq ammukajaallu imatut narlumukaaginnartunik imatut aqqutissaqarpianngitsumik sakkortunaalaaqqavaat, kisianni silami timersuutit taavalu illup iluani timersuutit kalaallit unammiffigisaat inissarissaarlutillu ajunngippassittorujussuupput. Tassa paaserusunnartoq aamma timersortartuvut maannamut qanoq ingerlappat? Tassa unammisaqattaarnerit siulliit ippassaq ataasinngornermi aallartipput. Assut nuannaarutigivarput ippassaq ulloq ataatsip ingerlanerinnaani kalaallit qulinik ujaminnakkamik. Indianerit timersuutaanni Dene Gamesimi eqitarneq stick pull unammissutigigamikku tassani pissarsilluarput. Taava aamma Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi unammisartuut angusarissaaqqaat, unammeriaatsit assigiinngitsut pingasut unammissutigigamikku aamma tassani pissarsilluarput. Allaat Randi Zeeb Sigurdsen rekordiliivoq. Unammeriaatsimi two-foot high kickimi 1 meter 190,5 centimeter isimmikkamiuk two-foot high kickimi. Arctic Winter Gamesip rekordia 2 centimeterersuaq qaangerlugu. Tusarluarnaq Noah. Tusagassiorfinnit allanit kalaallit qanoq soqutigineqarnerat ippa? Tassa timersortartuut soqutigineqartorujussuupput, aamma ukioq manna Timersoqatigiit Kattuffiat aalajangernikuugami kalaallit atisaat tuluttut allagartaqassanngitsut Greenland siornatigut taamatut allaqqasarnikuupput. Kalaallit atisaat tunuatigut allaqqapput Kalaallit Nunaat. Tamanna soqutigineqangaarmat CBC Northip aallakaatitsinerani nutaarsiassaqartitsinermi eqqartorneqarpoq kalaallit taamatut aalajangersimasut nammineq oqaatsigut atorlugit aamma allamiut nammineq oqaatsigut atorlugit nunarput taasinnaalerniassammassuk. Uiminnatsisoqartaqattaarmi ippassaq eqarsalaartaraluarpoq Kalaallit Nunaat taaniarlugu. Kisianni taanna soqutigineqarpoq. Aamma CBC Northiminngaanneersoq tusagassiortoq ammaanersiornermi sanilerigakku eqqartorpaa, naanngoruna taanna niviarsiaraq Arctic Sportsimi qummut isimmitseriallaqqissorujussuaq tassa. Randi Zeeb Sigurdsen suliluunniit Alaskamut apuunnani Canadami tusaamaneqaleriikkatassimavoq. Nuann. Ullut tulliuttut qanoq pisoqassava? Tassa unammisaqattaarnerit ingerlaqqipput, tassa nalunaaquttap nikingaanera pissutigalugu maani tassa immiussinerput ingerlavoq, suli unammisaqattaarnerit aallartinngitsut. Ullut marlunngornermi tassa timersuutit ingerlaqqissapput, taava tassa tallimanngornerup tungaanut unammeriaatsini assigiinngitsuni timersortartuut unammisaqattaassapput, kulturerisut qatillutillu allatigullu takutitsillutik aamma aliikkusersuisartussaapput. Tassa taava arfininngorpat naggataarnersiorneq kisimi pisussaavoq, sapaatiuppat angerlamut aallakaajumaarluta. Noah Mølgaard, tusarfigeqqinnissarsi qilanaaraarput, sulilluarisilu. Qujanaq ilissilu. Massakkullu sammisamut allamut saalaassaagut. Hans Henrik Suersaq Poulsen, tikilluarit. Qujanaq. Imminut ilisaritissaguit. Qanoq imminut ilisaritissavit? Hans Henrik, ulluinnarni HH. Kangerlummi peroriartorpunga Qeqertarsuup pigisaani. Taava qulaaluunniit ukiorluta Qeqertarsuarmut nuuppugut, kisianni Kujataani nunngorpunga Qaqortumi, kisianni nuunuarannguullungalu avannaani nuulluta anaanalu. Aap. Taava avannaamiuuvunga, ina avannaami taasarpunga. Taava isiginnaartitsisartuuvunga, erinarsortartoq saniatigullu aamma mersorneq soqutigisaralugu. Aap, tassa Alaskameeqqammerputit. Sugavinuna Alaskami? Decembarimiuna aperitikkama, Alaskaliarusunnginnersunga atisaliakka takutikkiartorlugit. Una Anchoragemi aaqqissuunneqartartoq, inuit qanormaa Arctic Education Foundation tamanna ateqarpoq, taanna suliniaqatigiiffik. Taava ukiut tamaasa aaqqissortarpaa Ivalu Gala. Tassa imaappoq atisaliortartut, mersortartut arfinillit annermik Alaskaminngaanneersut takutitsiartortillugit suliaminnik. Aatsaavissuaq ukioq manna nunatsinni ilaatitsipput, tassa uanga. Wow. Taava uku una Ivalu Gala imaattuugami katersuiniarneq aningaasanik. Taava aamma eqqumiitsuliortut kajumissusersi atorlugu suliaminnik tunniussisarput, suliarparparparujussuit taava takutinneqarlutillu tuniniarneqarput, taava taakku aningaasat isertut Alaskamiut inuusuttut ilinniaqqinniartut pillugit taperneqartarlutik. Taava tassa ukua uanga taakku pillugit taakaniippunga. Qanoq misigisimavit taakaniikkavit? Alutornaqaaq, aatsaavissuaq Alaskamiikkama, Canada tikittarnikooqaara, kisianni aatsaavissuaq Alaskamiilluni alutornaqaaq. Aamma pissutsit allarujussuit tassani malugaakka Amerikamiikkama, aamma taamanna oqaraanni. Aa, soorlu atisaliat massakkut takusinnaavagut aamma fjernsynikkut nuisaqattaarput. Yes. Tassa Alaskamiikkavit taakku takutippatit. Taava inuit arfineq-marluk modeliupput. Imaappoq taava uanga atisaliat arfineq-marluk katillugit nassarpakka. Toqqarsinnaapput sisamat imaluunniit arfineq-pingasut, taava arfineq-marluk mersornikuusakka takutippakka Alaskamiinninni. Qanga atisaliortalerpit? Meeraallungali Kangerlummiikkallaratta tamakkua imaattut, asaatit. Aap. Allalersorlugit. Aap, aap, aap. Taamaattuliortitaasarnikuuvugut, taava aamma mersorfimmi sungiusartitaasarnikuuvugut. Kisianni aatsaat Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniarlunga 2013-imi Nunatta Katersugaasivianiikkama, taava takullugu annoraaq qimmit amiani ilupaarusilik, annoraaq kipparissortoq imaanna, taamaattutaarusunnaraluaq. Imaallunga, nej, nammineq sanassavara. Aap, nammineq sanassuutit. Aamma sanaat nassarpatit. Aap. Alakkalaassavagut. Qaa. Yes, aamma makku. Tassa aatsaannguaq nuisoq siulleq una, kitaamiut amaataat ukiut pingasut ilisserutaat suliarinikuuara. Tunumiutuunngilaq, aamma Avanersuarmiutuunngilaq. Kisianni kitaamiut amaataaninngaanniit tassa aana ilisarnarnerpaat ilaat. Taavalu tassa amaat. Taavalu aamma tassa akukittoq, akukittoq. Aa. Akukittoq qanoq isumaqarpa? Aana akoq. Aa, aa. Akukittormiugatta. Alaskamiut Canadamiullu taama taasarpaatigut kalaallit akukittormiut. Aa, sunaaffa. Taava tullinnguuppoq amermik sananissara, taanna qaqugoonerpoq aallartissavara. Aa. Taava tullia aana Avanersuarmiut inughuit natsiat. Tassa angutit piniartut qanga ulluinnarsiutaat. Taanna aamma assaannannik mersornikuuara. Tassa aajuku aamma aana kineq. Aana aamma akkoq qivi takusinnaammat. Aap, suliarujussuuvoq. Suu. Tassa. Assitoqqat malillugit imaattorujoortarpunga. Pinnguartitserujoortarpunga. Kia ilinniartinnikuuatit nammineq imminni? Mersoq annoraaliortaleqqaarama Nuunup Clausenip, Maren Clausenip annoraaliornermi ilinniartippaanga. Aap. Taama aanama ilinniartinnikuuaanga. Kisianni makkua pinnguartitsinikuugatta tassa nammineq assitoqqat maliinnarlugit sananeq soqutigisarigakku. Soorlu ukua, imaattoq Kikkik Rasmus Berthelsen annoraaqaramikku sanartorujummik taava taanna issuapajaarlugu una naak ullutsinni taamaattoq angutinik takussaajunnaarnikuugaluartut qanga tassa aamma makku ulluinnarsiutaa. Soorlu qangaapajaarpa taava? Una immaqa 1850-ikkut missaanni. Taamani imaattoq puisit amia atorneqartarput soorunami una ila savaanngikkuni, savaasaanngikkuni, nersussuanngikkuni aamma. Aap. Kisianni puisit assingusassinnaagilu. Suu. Taama makku mutsit annoraa una imaattoq qanoruna, akimut ersittoq. Taava qanga kunngikkormiut atisarisarpaat uani tuiata nalaani unngiarnerpassuallit. Aap. Taava taanna Assaakkussaannaq. Taava atigaanni akimut ersittarpoq imaalinngaanniit takuneqarsinnaavoq. Angersu. Yes. Tassa annoraa uku assigiipajaannginnarput taava kisianni una soorunami. Taava imminut sanaattarpit imaluunniit aamma kina allanut modeelerisarpiuk? Mersuleraangama amerlanertigut imaattortarpakka, uuttortartarpakka. Aap. Kisianni standardeqapajaarpunga soorlu oqarpat angut mediumiuvunga kisianni talikka takipput. Taava soorlu uuminnga sanassaguma 2-3 centimeterimik ilaqqilaarlugit. Makkua takisuunik talillit. Taava una kingulleq Alaskamiut atisaannut eqqaanartupilussuuvoq takisoorujussuugami. Aap. Taava una savap amerivaa qernertoq. Kisianni una qaqortortaa imaattup amerivaa. Qimmip amia nammineq uanga ataatalu amernikuusarput. Taavalu panertinnikuusarput. Tassa Alaskamiut atisaannut eqqaanartupilussuaq. Aap. Sunburst parkanik taasarpaat. Ukiorsuaq atoraluaraanni issi isaasoq, qanoq issittoq anorlertoq ingerlaannartarpoq. Taamaattumik kiinnaq nillernaq ajorpoq atoraanni. Taava iluartupilussuuvoq una. Taava illit ukunani atisanik sananikuusarnik sorleq illit nuannarinerpaaviuk? Immaqa una assaannanni mersugaangami ilaa. Taava una nuannarinerpaaq ilagara, una massakkut modeli fjernsynimiittut atugaa. Tassa siuleqarama aamma Avanersuarmiunik, siuleqarlungalu aamma Tunumiunik. Aap. Taava tassa taamanna siulikka aamma ataqqiniarlugit mersorusuttarama tullinnguuppumaarpoq aamma qaquguunerpoq. Natsiup amia atorlugu tunumiusup amaasiornissaq. Hoho, illit ilisimanngilat kisianni kammassuit apersornikuuarput. Taannalu ilanngutassiaq takulaariarlugu. Tigu. Una arnaq tassaavoq H.H. Suursap inuusuttuaraallunili kammassua Marita. Marita H.H. Suursatulli erinarsortartuuvoq. Kammanili mersortartuinnaanngitsutut ilisaritikkusuppaa. Isiginnaartitsisartuuvoq. Erinarsorsinnaavoq. Meeraallunili aamma qittarissuuvoq. Oqaatsinut poqersoq. Torlorsorsinnaasoq. Pikkoriffippassuaqarpoq. Oqaatsitigullu poqersuuneranut Marita ima oqaluttuassaqarpoq. Taamaalluta imaattoq. Tassa inuit aasaq akornanni issiarujoorluta imaattoq. Tupigusunnikuuvunga. Tunumiumik Tasiilaminngaanneersumik oqaloqateqarami Tasiilarmiutut oqalulluni. Aamma taava tassanngaannaq Qaanaaminngaanneersoq takkuteriisarami saariutaa aamma tassa Qaanaarmiutut oqalulluni appikkami. Tassa taamaattuuvoq akilinermi oqaasii aamma tassa atorsinnaasarpai. Immaqa nutserutiloortarpaanga. H.H. Suursaq ilaqutariit qanilaartuninngaanneersuusoq Maritap oqaatigivaa. Eqqaamasarlugulu aataava oqaluasaartoq, aanaavalu nipaalluni akoorusaartoq. H.H.-lu assigiissutitta ilagigunarpaat tamatta aanaqartorujorujorujussuugatta ajoraluartumik aamma Taakku tamannguamik qimagutereernikuupput. HH aamma immaqa tassa aanani isiginikuunermut mersortartunngornikuuvoq. Uangaanngitsoq. Uanga HH mersorpallaaleraangat oqartarpunga qaa mersorinnaalaaralli uangali. HH Suersaq Kangerlummi meeraanikuuvoq Maritalu Qeqertarsuarmiuulluni. HH Suersaq inuusuttuaranngortoq Maritap paasisimavaa erinarsorsinnaasoq, taamanilu misilisimapput. Misiliivugut aamma tassanngaanniilli erinarsoqatigerusuttuaannaavittarpara. Pinngitsoorsinnaanngilara nuannisartaqaanga erinarsoqatigigaangakku. Sorpassuarnik ilikkarfigaakkit nipit, nipersuit ingasagisara. Assorujorujuk isiginnaarlugu isiginnaarlutit tusarnaarlugulu nuannarisarpara. Ilumoortumik utoqqarinngorpallaannginnitsinni immiussisariaqarputit. Maritap HH Suersaq oqaatsit pingasut atorlugit qanormita ilisaritissagaluarpaa? Uanga silarsuanni imatut ilisaritikkusuppakkit. Nuannaartoq, pikkorissoq, misileerusussusilik. Marita Haapinnguanilu, tassa HH Suersarlu, marluullutik erinarsorneq ataatsimoorfiginerpaasarpaat, naggataatigut ima oqarfigerusuppaa. Inuttut qanilaartuunissannik aamma takutittaqaarma, nalunngisarpassuaqalersinnikuuarma, kammalaaterpassuatik uanga aamma nalunngisarilertarpakka. Qujanarujussuaq inuuninniikka. HH, qanoq misigisimavit? Tupappunga, aana kinamitangiluatsiaana. Naa kisianni uani. Aap. Tupaallannaq, nuannersumik. Marita oqaatigivaa illit aamma aataakkorneq qanittutit. Aanaamita qanoq isumaqarpa mersortarnermi? Isumalerujussuuvoq aanaanga, aammami aanaviikkukka, atsakkukka, tassa tamarmik attaaqqiikkukkalu kangerlummi mersortut isigiuarnikuugakkit. Taava anaanakkut tassa inuusuttunnguusut kangerlummi suliartoraangata uanga aanaakkut paarisarnikuuaannga. Iteruma qalianut aaqqusaartarpunga, ataa aanaakkut qalianut aasarpaannga inimullu tutikkiartorlunga. Nukannginnguaq uanga silaqarnerugama tappikani qulaani utaqqisarpunga. Nukara taasarluni nakkakattarnikuugami isertullu ataatsip nalaattornernama akornikuullunga. Taava tassa aanaakkut piniaqatigisarlugillu, pileqatigisarlugillu, nunameeqatigisarlugillu, qimusseqatigisarlugillu perorfigigakkit. Taamaammat Maritalu uagut aanaakkoqartupilussuuvugut. Taava assarsoraangat ilagisarnikuuviuk? Suu, taava immaqa ukiut qulit matuma siorna tassa apersullattaalerpara aanaanga. Qapiarnermi ilinniartilaannga, atunngernermi ilinniartilaannga, soorlu tamakkua aaqqasiornermi, taava tassa aanaalu marluulluta mersorusaartarpugut. Sunaana assassornerup ilinnut tunniuttaraa? Qarasara immaqa ulapittarnermut. Ilumoortumik massakkulluunniit oqaluppakka qarasannik erinaa ataaseq ingerlarujoorpoq. Soorlu taamanna. Taava mersoraangama eqqissinnarisarakku aamma imaat aallussisinnaanera, tassani aallussisinnaalertarama allamut saaqattaarnanga. Taamaammat mersorneq nuannarisupilussuuara naak aamma kalaallit atisaannaanngikkaluarlutik kisianni soorlu akilinermiut atisaat, qanoq taakani atunngertarpat, qanoq annoraaliortarpat, sukkut mersortarpaat, mersoriaaseq suna atortarpaat, tassa misissuinnavittarpunga. Taamaammat mersorneq imanna unnuk killisaatitut atuinnartaraluarlugu kiisa Alaskamut tikittalerpunga. Qanorlu ilinniapajussimagaluarli. Kisianni aamma Alaskameereernikuuit. Imaluunniit siullerpaaq aamma Attavissuaq Alaskamiippunga. Aap. Taava Canadamiittarnikooqaanga. Taava Alaskamiinnera una aamma tupinnalaartupilussuuvoq. Inuk kisersuarma angalagama nunatsinni Keflavikimut Islandimut, Islandimi Seattlemut, Seattlemi Anchoragemut. Taava assut kiserliorama nunarsuarmi kisimiittutut misigalugu nalunngisaqarnanga. Taava tassa USA-mut tikeqaanga. Nalunngisartaama oqarfik, qaa, takornariartillakkit, sumunnarusuppit. Tusaamasara siulleq Walmart. Tassa Walmartimukarpugut pisiniarfeerujorujorujussuaq. Suni tamani pilik. Taava aamma Target, aamma Targetimukarpugut. Taavalu aamma Goodwill, tusaamasakka pisiniarfiit. Taava tassa taakkua tikippakka Alaskamiinnerma nalaani. Tupaallaatissatit nungussanngimmata. Maannakkut toqqaannartumik aamma nalunngilluakkarnik oqaloqaterilaassaagut. Ak. Kimmernak Kjeldsen, tikilluarit. Halløj, qujan. Qanga HH nalunngisarilerpiuk? Uagut HH-lu immaqa ukiut qulit sinnerlugit kammagiippugut. HH inuusuttuarannguusoq Qullissarami uanga erinarsortuullunga Pilulu koreograferinikuuarput. Tassa qitittuliortoq. Taamani 17-inik ukioqarpoq. Taava tassa taamanili qanilliartuaarusaaq isiginnaartitsinerup silarsuaani niunerusoq ilisarisimalerpara kammagilluinnalerlugulu. Ikke også min kamera? Ja, min kamera. Inuuna imaat HH qanoq ittuusoq? Qanoq? Inuuna HH qanoq ittuusoq? HH inuk akunnattoorfeqanngilaq, inuk ammasuuvoq. Poqersoq. Marita assinganik oqarnaveersaassuunga kisianni soorlu HH ilikkagarusutaqaraangami iternga tikillugu ilinniartarami soorlu mersorneq aatsaannguaq takuarput oqaatsit tungaatigut, inuk qiimasoq, inuk toqqaannartoq, nuannarisara taanna toqqaannartuunera peqqarniilaartoq kisianni aamma asannittupilussuaq. Taanna toqqaannartarnera qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Qanoq oqaluttuarissavara. Tassami soorlu HH ikiulaanngisuna oqaluttuarissavara. Soorlu akunnattoornani arrannanngitsumik oqariasaartarami naluara qanoq assersuusiorsinnaanerlunga soorlu. Soorlu tamakku arlaannik kamaannanga taamatut usassuataa soorlu. Ippinnarali. Imaattorsimagaluarussinga piareersarluarnerulaarsimassagaluarpoq. Kisianni torrakkami HH taannartaa oqapallattarnera taava tassa taanna imaattorpoq, taava kingorna illaatigisinnaasarparput. Aamma immaqa uanga HH-mut peqqarniinnerulaartarama. Immaqa tassaniinneruvoq taava HH. Ima tigusaramiuk aamma nuannersumik. Tigusillaqqikkamik. Suu. Tuungami. HH. Suu, ilumut. HH ilinnut qanoq isumaqarpa? Qanoq? Ilinnut qanoq isumaqarpa? HH, tassa isumaqartorujussuuvoq soorlu qatanngutigut qanippagut allatut, kisianni HH kammattut, inuttullu soorlu kipittarpunga HH-mut aamma qanilaartuugami asannittuunera soorlu. HH ilagalugu soorlu Frederik. Taamaammat iluartorujussuusarpoq aamma illaqatigiillutalu. Soqutigisagummi aamma assigiikkamik. Naak nikingagaluaqaluta ukiutsinnik kisianni. Taanna aporfigineq ajorparput. Aa, Frederikiugaluarluni aamma kisianni pimoorussisartoq tusartarparput. Pimoorussinera qanoq ippa? Tassa suleqatigalugu isiginnaartitsisartutut tassani ersarittorujussuusarpoq. Scenemiikkaangami isiginnaartitsisartutut nalunngilluinnaqqissaarpaa qanoq sulissanerluni aamma qanoq tunniussissanerluni aamma ammasuugami. Taava inuit immaqa tassa taanna ilisimanngilaa HH-mut tunngasoq. Pimoorussillaqqinera soorlu uanga ilaatigut piffeqariasaataartoornikuugama soorlu illalertoorlunga taava HH isiginnaartitsiniasaarlunga taava HH-mut soorlu isinnik nalersittutut HH inersimasunngorluni taava uanga soorlu HH-mut tusarnaartariaqaliusallunga. Taamaammat ima aamma isiginnaartitsinerup silarsuaani sulinermi suleqatigissallunga iluartorujorujussuuvoq. Aamma eqaakkami, tassuuna soorlu. Immitsinnut uagut nalunngilluariaratta. Immitsinnut akupallaqattaartaratta suleqatigiinnitsinni. Ilimagaara amerlanerit HH-mut suleqatiginninnikkut isiginnaartitsisartut. Erinarsornermilu taamatut oqassasut. Arlaannik HH oqaaseqarfigilaarusuppiuk? Akakka. Qaqugu takussuugut sussama. Soraaruma tuttaqas. HH nuannaartunarput sinamminiussutsit ima taanna torrak pigiuaannarit inuit allat soqutigivallaarnagit kisianni soqutigisatit nammineq taamatut aalluttuakkit uagut tapersersortuassavatsigit. Kimmernaq Kielsen, qujanarujorujussuaq attavigilaarsinnaagatsigit, unnussiorluarinalu. Ja, ilissilu. Hej. Qanippa? Akama, kiperuttorlugu kisianni naammassigutta tuttaqarfigilaarlugu. Kamma qujanaq oqaaserneq aamma kilometer part 2. Ilumoortumik. Qanoq Kimmernaq oqaasii qanoq isumaqarfigivigit? Isumalerujussuupput aamma kisianni ilumoorami Kimmernarlu uagut nalunngisariilluaratta. Taava kammagiinneruppat, suleqatigiinneruppat, tamaasa ilaatigut aamma immikkoortilluarsinnaasaratsigu soorlu taanna Kimmernaq eqqaallatsiarpaa, illarusulersoortarneq. Ataasiarlu taanna illarusuleramik isiginnaartitsineq taava qiviartarakkit isinni toqunngiluatsiaannarlugit taava Kimmernaq paaseriasaaramiuk, okay, illarfiunngilaq. Taava soorlu tamakkua, naak ulluinnarni immaqa illaqataaginnartussaagaluarluni kisianni soorlu takutitsinermi uanga immaqa ilaatigut aamma takutitsilluarusunnermut taavalu immaqa aamma inunnut tunniusserusunnermut, taanna illarnaveersaartarpoq. Soorunami inuinnakassaammik aamma illarfeqartarpugut scenemi kisianni inuit nalunissaat pingaartittarparput. Illartaqaagut scenemi immaqa uffa ilaanni illartussaanngikkaluarluta. Siunissamut suna takorloorpiuk? Tassa massakkut malunnartumik isiginnaartitsinerup silarsuani tunuaniinneruvunga, tassa imaappoq isiginnaartitsilluni atortut soorlu scenografi, imaluunniit isiginnaartitsilluni atisat, suliarineruakka, isiginnaartitsivallaanngilanga ukiuni kingullerni immaqa marlunni taamatorsuaq. Taava siunissami tassa takorluugaavoq ukua mersornerup tungaatigut atuakkiorusuppunga. Okay. Una Amaat taanna takusarput, kitaamiut Amaataat immaqa ukiut 50 oqaannaraanni sananeqarnikuunngilaq. Taava Amaat taanna ilisserusioqqikkusuppara angissutsit assigiinngitsunik sanallugu, taava inuit namminneq atuakkami tassani sanasinnaanngorlugit amaasiornermik. Taava kitaani Amaat uteqqissagaluarpoq. Immaqa aneerussiviit pivallaarunnaarlugit massakkut ila Amaatit mutinngoqqagami Alaskaminngaanniit, Canadaminngaanniit. Taava kitaani uagut nammineq annaasimasaraluarpoq taamaalilluni uteqqissammat. Taava qaqugu taanna atuakkiaq eqqarsaatigiviuk sanassallugu? Tassa taanna apeqquterujussuaq, massakkut suliassaqaaluppunga aasap tungaanut, imaassinnaasoq ukiamulluunniit taanna aallartikkumaassagiga. Nalunarpa amaasiorluni? Una kitaamiut Amaataat nammineq assannik tigullugu maluginikuunngilara siusinnerusukkut. Taava assiinnaat assitoqqat malillugit taavalu katersugaasivinnukartarlunga isigalugu qanoq isiinnakka atorlugit ilisserusiornikuuara. Kukkusaqattaarlunga, kukkusaqattaarlunga, kukkusaqattaarlunga imminut ilissertarlunga, naak arnaanngikkaluarlunga. Taava kisianni ukiut pingasunngulartut iluatsinnikuuara taanna ilisserusiorneq. Taava katersugaasivimmi pulaarninni toqqortaasivinni aana alakkaangatta, ukiaruna amaasiornermut workshoppertitsigamik Canadaminngaanniit. Canadamiutut amaasiorneq. Taava massakkut uanga nammineq kitaamiutut amaasiorninni assigivai ilisserusiarisimasakka, naak ilisserutitai nammineq takusimanngikkaluarlugit, qujanartumik ajunngitsumik ilissersimavakka. Taamaammat taanna aamma pilersaarutaavoq. Kisianni aamma ukua Ivalu Kaalaminngaanneersut oqarnikuupput siunissami qaninnermi tuttararfigeqqikkusuppaanga suliakka nunarsuaq tamakkerlugu nerusoq eqqarsaatigalugu arlaatigut iliuuseqarfigerusukkaat. Illipajuk. HH Suersaq, qujanarujorujussuaq pulaartorisinnaagakkit, siunissami ajunnginnerpaarpaarpaam aamma pisussaappakkit. Atuakkat qilanaariumaarpara. Ii, qujanaq. Aallakaatitsinerput ilanngutassiamik naggasissavarput. Arnat ulluat tallimanngormat marsip arfineq-pingajuanni malunnartinneqarmat Sisimiuni arnat pisarnerminnik arnanik sunniuteqarluarsimasunik nersorinnipput. Ukioq mannalu arnatuk toqqarneqarmat arnaq peqatigiiffimmik ingerlatseqataalluartoq nersorneqarpoq. Sisamanngorpat Illeq aallakaatinneqalerpat isiginnaarluarisi, unnussiorluarisilu. Arnat ulluat malunnartillugu katerisimaarnerminni pisarnertut nerripput oqalliserujoorlutik aliikkutaqarlutillu. Arnamillu nersorinninnissaminni ukioq manna qulequtsiussimavaat arnaq tamanik inissaqartitsisoq. Aki sapinngikkaluarlugu inuiaqatigiinnut sullissisuuvoq. Illoqarfimmi nuimasorsuunngikkaluarluni inoqatiminut inussiarnersuuvoq. Arnatut komiteemeersut toqqagartik pillugu aamma oqaatigaat ikiuukkumatuujusoq, tuniserusuttuusoq, inoqatini naligalugit inooqataalluni eqqissisimasuullunilu. Maannamullu ukiut 20 sinnilaarlugit peqatigiiffilerinermi suleqataajuarsimasoq. Ukioq manna arnatummut aalajangiussarput tassaavoq Guntil Chemnitz, Gunniili kalaallisut. 75-inik ukiulik Guntil Chemnitz tupaallatsinneqarluinnarpoq ukioq manna arnatummut toqqagaagami. Naluaraluunniit innersuunneqarsimanera. Tassa ilaajartuinnarpunga, akuujartuinnarpunga, taamatut eqqarsaateqanngilanga taama pineqassallunga. Taamaammat tupavataarpunga. Uanga peqqusiileqiasarnermi ilaa aamma. Soorunami piukkunnartorpassuaqarsimassagaluarpoq aamma allanik. Kisianni tassa tusartuarpara massakkumut tassa eqqortumik toqqaasimasullutik oqaluttut, taava tassani peqqusiileqivallaarunnaarpunga paasigakku iluarineqartoq. Guntil Chemnitzip peqatigiiffik Illerfissarsiutileqatigiit Ikioqatigiiffik maannamut ukiuni 21-nngulersuni suleqataaffigaa eqqaamanerlunngikkuniunngooq 2013-imi siulittaasunngorluni sulilu siulittaasuulluni. Tassani peqatigiiffik taanna ilannguffiginikuuiga ataata tamaasa piumaffigigaminga. Taama isersimasunga oqarfigivaanga nunaqqatigiinnut iluaqutaavoq peqatigiiffik una sullisseqataaffiginiarniaruk. Taamanikkut akeqqaaraluarpara uanga peqatigiiffilerusunnanga. Taava tassa akeqqinngilaanga. Nipangiupparput. Uinilu Hansi angerlaramik uiata pilersimavaa ataatami oqaaserisaa ilumoorunartoq Guntillilu akiinnarsimavoq eqqarsaatigiumallugu. Kingorna aatsaat ukiualunnguit qaangiummata peqatigiiffimmi suleqataalerpoq. Guntil Chemnitz inuusunnerminniilli arnaq sulisartuuvoq imminut pilersortoq. Ilinniarsimasuunngikkaluarluni saniatigullu pilinermik pinngortitamiinnermillu nuannarisaqartuuvoq. Uini aanaartoornikuusoq. Nammineq pisortanik isumalluuteqarpallaarani ukiorpassuarni paaqqutarinikuuaa. Saniatigullu peqatigiiffinni assigiinngitsuni siulersuisunut ilaasortaasarluni. Guntilli ukiorpassuarni pisiniarfimmiuusimavoq angaarigaluami atisaarniarfiani aallarteriarluni, kingorna KGH-usimasup pisiniarfianiilluni, tassanngaanniillu Brugsenimiilluni nakorsamiit suleqqusaajunnaarnissani tikillugu. Apersortiinnarlungalu sulini aallartikkakku. Taamaattumik uneriataarnikuunera taamanikkut suli naatsorsuutiginngisanni aamma ajorpoq. Nakkaatigileraluarpara qanoq nuannaarunnaartutut illunga. Peqatigiiffilerinerli nuannarisuugamiuk piffissaqarfigalugulu kajumissutsiminik maani suliaqartuartarpoq. Taamaammat maani ingerlanera allamut saasaatigisorujussuuara. Iluaqutigivara maani sulinera. Taamaammat eqqarsartaraluarpunga pisinnaatillunga suleqataaffigerusukkaluarpara suli.